Pienso que aproximadamente unos 12, 13 años, en el noviembre del año 98, me di cuenta que estaba roncando y bastante fuerte. Ha sido más la afectación mía, no tanto en la parte de salud, más sí en la parte personal, porque psicológicamente me sentía muy mal con respecto a mi esposa y a otros compañeros de labor con las cuales me tocó dormir por cuestiones de trabajo. Ya. Para mí, el hecho de haber iniciado el tratamiento con Ronquistop en mi vida personal por salud, mejoré una barbaridad. De pronto nunca sabía si dormía bien o mal, pero el hecho de dormir con mi esposa y darme cuenta la molestia que estaba sintiendo ella, o también en las concentraciones por mi trabajo de deporte, donde la gente muchas veces se burlaba de los ronquidos que uno produce en el sueño o con el sueño, eso cambió mi vida y me cambió la tranquilidad y me cambió también el saber que por mi salud hice un beneficio y por respeto a mí mismo y a las otras personas también me siento un hombre muy contento, muy feliz, gracias a este tratamiento que hasta el día de hoy ha sido un éxito. En realidad, en ningún momento, desde el momento del tratamiento, desde que me di cuenta de lo que es Ronquistop, se me colocó la placa, hasta el día de hoy, no he tenido ningún contratiempo en el momento de dormir, en el momento de poder disfrutar de mi sueño.